Abang Munir lama banget. Tungguin. Bang Munir. Sehat Bang Akbar? Alhamdulillah. Dari mana? Ini jalanan tiangnya gede amat Bang Akbar. Ini namanya tiang beton Bang Munir nih. Ini jalan apaan ini? Jalan Bango, Pondok Labu. Saya dulu sekolah di sekitar sini Bang Akbar, cuman kok ini jalanan udah aneh banget ya. Sekolahnya apa namanya? Dulu 14 Dapur Susu. Oh, 14 DC, ke sono. Sono. Udah nggak ada sekolahnya sekarang. Pindah emang ke Srengseng. Ya. Ke Teladan sekarang. Iya. Nah. Situ udah sekarang. Bang Akbar. Ini gimana ini? Ini apaan Bang Akbar? Oh, ini chicken katsu. Chicken katsu. Itu ayam Bang, ayam dipilet. Ayam dipilet? Iya. Itu ada keju-kejunya ini. Ya bisa pakai keju, macem-macem. Yang jualan cakep. Nah, Bang Munir kan di podcastnya belum pernah tuh saya lihat ada perempuan. Iya. Iya, kalau kita podcast masker buka apa? Biar. Hah? Emang apa? Takut ini apa? Apa? Jimatnya kelihatan. Bu yang bus. Jimatnya, giginya dihilangin satu. Iya, itu jimat saya. Abang Po, encang-cingnya Babe. Ane lagi silaturahmi ini sama Bang Akbar. Dari kemarin dia nelpon. Bang Munir, itu di podcast kagak pernah ada perempuan katanya. Iya, emang nggak pernah ada. Pernah ada perempuan. Ya, kebetulan kita di sini nih Bang Akbar nih. Ya. Boleh nggak kenalan sama yang punya nih? Boleh, kenalan boleh, tapi memiliki jangan. Bu ya. Harusnya gimana? Udah ada dari Bang Akbar, emang mau nambah lagi kan? Ya, nambah kan boleh, ganti jangan dong Munir, ya kali aja. Oh, gitu. Ini pokoknya mah nih, dia mah serba bisa dah. Jadi dia selain jualan ini, dia ikut saya main gambus juga. Gambus, musik-musik Arab. Oh, contohnya? Magadir, kayak begitu, lagu-lagu kampus. Lagu ya, itu baru satu kata, kagak cocok, kagak aci ini mah. Magadir ya samsu mana. Oh. Mukanya udah kamu gerak sama, kebetulan. Dia bisa gambang juga. Dan yang hebatnya aktif di budaya Betawi, Bang Munir. Gambang kromong. Iya, dia bisa juga. Aktif di budaya Betawi juga. Orangnya cakep. Ya udahlah. Ntar sambil nyobain makanannya, menunya. Belum begini-begini nih? Iya, ntar. Leset nggak lidah saya ini? Ya, siapa tahu, jangan ongol-ongol doang yang dimakan. Aduh, ya. Mau pecah gerame, kali-kali nyobain chicken katsu Bang Munir. Ayo, Bang Akbar. Sampai juga aja Bang Munir, tengah. Bang Munir nih. Ini apaan? Starnya tuh. Chicken katsu. Chicken katsu. Cika. Dia singkat chicken katsu, gurihnya terasa di hati. Gua tahu nih kata-kata gurihnya di hati ini. Gurih. Ini gua kata udah siapa yang bikin nih. Jangankan rasanya, setiap orang yang beli cowok bukan cuma jatuh hati sama cikanya, bisa-bisa sama orangnya juga. Kamu masih kebuka? Hah? Emang masih kebuka? Gak tahu, sejauh ini saya yang jagain. Oh gitu. Oh, orang. Sana yuk. Yuk, boleh. Ayam gunting, tuh ada juga ayam gunting. Bingung kan? Ayam gunting. Ayam gunting. Ayamnya digunting. Ayamnya digunting-gunting. Ntar. Oh. Bro, ini lainnya kita gibahin dia yuk. Ayo boleh. Kita gibahin yang baik-baik aja. Ya gibah, nggak apa-apa, mumpung orangnya kagak dengar. Mumpung orangnya kagak dengar. Cuma kupingnya tajam, Bang Munir. Kabar, ya. Jadi namanya siapa ini, Pak? Ya, namanya Yana. Nama panjangnya? Yana. Ketahuan kartu dulu. Nama panjangnya. Nah, itu Yana. Nama lengkap. Oh, nama lengkap. Nama lengkapnya Yana Dian. Yana Dian. Oh, Yana Dian. Iya. Jadi dia ini selain dia aktif di budaya Betawi, contohnya gambang kromong, ondel-ondel. Ada juga, kadang dia juga sejadi ondel-ondel. Kromong vokalisnya? Dia penyanyi. Oh, penyanyi. Saya kirain jadi gendangnya. Saya mau nabuhinnya. Pak bul. Jadi vokalis terus tadi? Vokalis. Spesial lagu-lagu duet. Saya pengen dengar suaranya, mumpung dia lagi sibuk bareng. Mangkenape Diran aja. Abang nggak pulang-pulang aja bisa dah. Tunggu dia ngomong dulu ntar ah. Lagi sibuk itu orangnya, ada yang beli katanya. Alhamdulillah, laris manis. Makanya saya kalau kemarin dicuekin mulu sama dia, dia lebih penting sama gorengannya ketimbang saya. Lah iya. Ya aku ngobrol dulu, Po. Oh sibuk banget ah. Banget. Habis ada yang beli tadi. Ya, alhamdulillah dah. Jadi sehari bisa berapa porsi ini? Ya tergantung gitu, namanya rezeki ya. Kalau lagi rame ya rame, tapi ya alhamdulillah kan tiap hari mah ada aja. Ini udah berapa lama nih? Baru 2 bulan. Oh, 2 bulan udah kebeli itu. Apaan? Oh, yang tadi masih itu keluar lagi? Itu mah orang beli. Oh, orang beli. Kirain tadi punya udah kebeli. Itu orang yang beli tuh, mobil orang yang beli. Baru 2 bulan, tapi alhamdulillah nih pelanggannya ada terus. Sampai kedua, merek punya merek sendiri. Untuk apa namanya? Branding sendiri. Branding sendiri, terus bahan-bahan. Bahan-bahan sih apa sih namanya itu kalau bikin ginian tambahannya segini apa resep. Namanya? Resep. Resep semua sendiri. Kayak dokter ya. Sendiri semua. Jadi sendiri semua tuh. Semua sendiri. Alhamdulillah. Buka dari jam 11. Buka dari jam 11 sampai jam 9. 9 malam lah ya. Di daerahnya tadi Bango, Bang. Jalan Bango. Jadi kalau orang yang lewat pas lewat jalan Bango, jangan lupa mampir ke sini. Ya. Ya, patokannya cuma satu dan nih Alfamidi di sini nih di Jalan Bango. Iya. Bango cuma satu ya. Cuma satu ini doang Alfamidi di Jalan Bango. Ini juga baru buka Bang Munir. Bang Akbar, saya sih sebagai orang Betawi ya melihat Pontianak ini udah jago di budaya Betawi dan itu punya mental bisnis yang luar biasa. Jadi emang gini, ada namanya data, iya, ada namanya pelaksanaan. Banyak orang punya data nih, dia bisa masak, punya teman, tapi kalau dia nggak kerjain, nol, ada. Makanya lakuin masalah hasil kan yang kuasa karena kita ikhtiar ini. Saya lihat nih semangat banget nih, Bang Akbar. Oh iya. Alhamdulillah luar biasa. Hari Minggu aja nih, kan ada Car Free Day kalau hari Minggu. Jam 6 pagi udah ngejedok dia. Ini udah 5:30 udah nyari-nyari tempat. Oh. Jam 9 habis. Sudah alhamdulillah. Ya sesuai Car Free Day-nya. Nggak nyampe jam 9 juga udah. Baru kita lanjut lagi ke sini. Itu karena enak itu pasti itu Bang Akbar. Ya, yang udah-udah sih pada bilang enak, Bang. Saya boleh deh nyobain satu. Bang Akbar rekomennya yang kayak gimana? Apa ya? Kalau saya sih senangnya original. Original. Iya, kan ada original, ada keju. Ada pakai keju. Ada juga ayam gunting, awa pada tuh yang apa sih juga nggak ngerti dah. Shilin. Oh, shilin, bahasanya shilin. Bahasanya. Makanan zaman now. Zaman now. Zaman kita kan nggak ada dulu. Udah bos, saya dibikinin kok. Oh, yang original apa keju, Bang? Keju dah. Keju. Original ya, saya doang. Kalau yang keju, ntar ngomong baratnya loncer. Iya. Iya, langsung loncer. Was wis wus wus. Gue biasa ngomong lancar, ini loncer. Ada aja. Ada aja bahasanya. Iya, emang begitu dia mah. Kan gitu, saya kalau yang original udah sering yang net yang begini nih original. Terlalu orisinil. Polos. Betul. Kalau sebelahnya siapa itu? Sebelahnya? Ini Bang Hendra, dia ada bolokna. Apa sih menunya kalau di sini? Bang siapa? Bang Hendra. Ini asli Tebet Bang Munir. Bang Hendra? Iya. Ini ukurannya kayaknya jumbo dah. Hah? XXL. Ya sini, di sini minumannya ada es teh manis, dalgona, terus kopi, macam-macam dah, ada sosis. Ini nongkrong di sini udah sepaket. Ya udah lengkap udah. Udah lengkap dah. Pengen belanja-belanja tinggal masuk Alfamidi. Semua ada di sini. Jadi makan di sini, mesen minumnya di sini gitu. Bang, udah mateng, Bang. Chicken katsu rasa keju, keju moja. Ayo Bang. Ini rasa keju. Nah, Coba dah. Cicipin dulu Bang Munir. Abang Pok, nyak Babeh yang lagi pada di rumah. Ini lihat dah nih, modelnya begini nih. Ini mah kagak pantas di bawah 200.000. Bang Akbar nih. Ih, cobain dulu, saya mah udah. Hah? Itu dia. Iya. Saya kalau kemarin. Ayamnya seger banget. Begitu rasa kejunya. Yes, very good, very good. Nah kan langsung bahasa Inggris tuh. Yo, very good, yes, very good, very good. Long chair kalau kata dia bahasa Inggrisnya. Orang-orang malah lancar yang long chair. Yang pengen nyobain Chika Chicken Katsunya Yana dia, merapat aja ke Jalan Bango, Pondok Labu, di kolong tol, percis depan Alfamidi, Jalan Bango. Tuh, satu-satunya chicken katsu yang ada di Pondok Labu. Rasanya, gurihnya sampai ke hati pokoknya. Harga dijamin murah meriah. Oke. Makasih ya Bang yang udah mampir ke Chika. Semoga puas, semoga ketagihan, bisa mampir lagi, bisa rekomen ke yang lain ya kan. Buat teman-teman juga yang mau datang bisa langsung ke Alfamidi Bango, dijamin rasanya pasti nanti. Bang Akbar, saya udah pesen bungkus. Iya. Jadi biar anak saya juga ngerasain rasanya nih. Nah, di sini kita pamit ya. Boleh, boleh. Ya, kita pulang, saya izin pamit lu. Rena, saya izin pamit dulu ya, pulang ya. Oh iya Bang, makasih ya Bang. Abang Pok, Cangcingnya Babe, terima kasih udah nyaksiin video kita kali ini yang luar biasa ya Bang Pok. Seorang wanita yang luar biasa. Selain dia pelaku budaya Betawi, juga punya talent buat usaha. Kemauannya keras. Punya merek sendiri, resep sendiri. Ya begitulah Bang Akbar, keren banget ini. Hebat, wanita hebat. Wonder Woman kalau saya bilang. Wonder Woman. Wonder Woman. Wonder Woman-nya Indonesia. Wanita perkasa. Wanita perkasa. Perkasa. Perkakas biasanya apaan? Pahat, Pak, gergaji, martil. Iya. Perkakas. Kita ketemu di video selanjutnya. Yang belum subscribe, subscribe. Jangan lupa juga loncengnya dibunyiin. Celonteng, celonteng, celonteng. Biar gak ketinggalan video-video baru dari kita. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau makan di sini jangan lupa minum di sini. Ada apa aja minumannya, Pak? Minumnya ada di Algona, ada kopi, ada es teh manis, ada sagon, es sagon. Udah itu aja. Ya, makasih, Pak. Iya. Saya kadang belum pernah posting-posting gitu.